Bang, orang sakit makannya bubur. Udah sembuh dia makan jengkol. Bukan sedikit rada takabur. Kita mainin dia yang paling kongkol. Wah, baik deh, Bang. Ah. Jangan banyak cerita, Bang. Tunjukin. Ya, Bang, sini. Kalau Bang Angga, jangan bikin malu Pak Wakil ya. Jadi ini, Bang, Jawa lo. Iya, Bang. PPS kelurahan. Iya, Bang, PJLP nih, Bang. Baik kalau begitu. Ayo, Bang, gue bilangin sama lo. Silaturahmi bukan hanya di Lebaran, tapi juga dengan penuh kesadaran. Ini hari kalau menang bukan ukuran, yang penting terjadi dari persaudaraan. Wah. Iya, iya. Saudara, saudara, najong. Jangankan dia, Terus? rumah gue ibu bohongin. Anak durhaka. Seneng. Ah, ah. Tanggap ini. Tangan kosong gua kalah, pakai golok belum tentu gua menang. What? Pak, BPJS TKI udah kelar belum? Ngeri, Pak. Aman, aman. Wow. Gocek, gocek, gocek. Hebat lo, hebat. Hebat. Mana lagi lawannya? Alhamdulillah, Pak Erik. Palang pintu tuan rumah udah kita rubuhin. Insya Allah kita diizin masuk ya. Gimana, Bang? Palang pintu udah rubuh. Apa Pak Erik sampai rombongan boleh masuk ke dalam?